Bisakah penghalang jalan Oke. beton menghentikan peluru? Saya akan menembak penghalang jalan seberat 2000 pound ini dengan peluru kaliber yang semakin tinggi hingga kaliber 50 dan melihat apa yang bisa dihentikannya. Siap. Semoga berhasil. Fred, pertama, 9 mil. Oke. Baiklah, Apakah tembus? 9 mil mengenai tepat di sini, menghancurkan sebagian kecil, tetapi tidak banyak Oke. berpengaruh. Fred baik-baik saja di sana. Berikutnya, 22 busur. Ving, baiklah, 22 busur mengenai tepat di sini, menghancurkan Aman. sebagian besar, Masih tetapi belum tidak tembus, tembus. guys. Fred masih baik-baik saja. Bergerak maju ke sasaran Oke, kita apakah yang 18, ketiga ini tembus? menembak sekitar 5,56. Panjang euy. Baiklah, 5,56 mengenai tepat di sini, menghancurkan sebagian masih kecil, aman. tetapi tidak banyak berpengaruh. Fred masih utuh di sana. Berikutnya, 65 Creedmoor. 3 nama Baiklah, EOV. ini dia, menembak. 65 Creedmoor Tembus. mengenai tepat di sini, Oh, menghancurkan bisa. sebagian besar beton, tetapi tidak tembus. Masih Fred aman, tidak masih tersentuh. Selanjutnya, kita mendapat 308. 308 mengenai di sini, lubang Oke. terbesar